Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, ngawan i GBKP i japa pe kam ringan. Salam sehat, salam tetap bersemangat i bas ngorati kerna Kata Tuhan. Ya, meriah ukurta i bas kesempaten enda banci denga ka kita jumpa guna radu ras terus belajar kerna Kata Dibata. E maka sope denga si dengkehken Kata Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas kesempaten enda banci denga ka kami radu ras erlajar kerna KataNdu. Kesah Si Badia si nampati kami guna ngasup ngangkai KataNdu, bage pe ngelakokenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam, Tuhan, arah kemahenNdu, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Kristus Yesus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Johanes bindu 4 ayat 5 seh ayat 10. Mari sioge Kata Tuhan enda, kitab Johanes bindu 4 ayat 5 seh 10, bagenda nina man banta kerina. Seh me Jesus ku sada kuta i daerah Samaria, gelarna Sihar. Kuta e deher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I bas juma e lit sumur si igelari Sumur Jakup. Perbahan latih Jesus erdalan, e maka kundul Ia i tepi sumur e. Paksa e wari enggo ciger, ajar-ajar Jesus lawes ku kuta nukur nakan. Asum Jesus sisada i je, reh sekalak diberu bangsa Samaria ku sumur e, ngelegi lau. Nina Jesus man bana, "Ntah sitik lau ena gelah kuinem?" Ngaloi diberu e, "Kam kalak Jahudi, janah aku kalak Samaria. Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku?" Biasana kalak Jahudi la nggit make kai pe si enggo ipake kalak Samaria. Nina Jesus, "Adi ietehndu kerna pemere Dibata, janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda, tentu ipindondu man bana lau, jenari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen." Bagenda Kata Dibata si jadi bahan PJJ minggu enda ras si jadi temata e mekap, Jesus mpelimbarui orat nggeluh. Jesus mpelimbarui orat nggeluh ras temata enda ikaitken ras adat ras budaya. Ya, kekelengen ni Tuhan, setiap kita manusia sering mengalami perjumpaan i tengah-tengah kegeluhenta. Baik berjumpa ras keluarga, ras teman-teman, ras anggota perpulungen i gereja, ras bage pe si debanna. Tetapi si jadi penungkunen genduari man banta kerinana, apakah pertemuan ataupun perjumpaan yang terjadi itu, yang kita lakukan itu, membawa satu perubahan dalam kehidupan kita, apalagi secara menyeluruh? Ya, sejatinya perjumpaan yang bisa mengubah kehidupan kita secara menyeluruh adalah perjumpaan kita dengan Tuhan Yesus, Juru Selamat kegeluhenta. Ras endalah si ialami diberu bangsa Samaria bagi si ituriken teksta i bas kitab Johanes 4 ayat 5 seh 10 khususna. Uga perjumpaan diberu Samaria enda ras Yesus mengalami perubahan 180 derajat dalam kehidupannya. Ras memang pe adi sibuka, sigargari kari kitab Injil Johanes, ini merupakan salah satu ciri khas Injil enda. E mekap mbue ituriken kisah-kisah perjumpaan-perjumpaan orang dengan Yesus yang membawa perubahan dalam kehidupannya. Dan salah satunya, e mekap diberu kalak Samaria enda. Tapi kekelengen ni Tuhan, sejatina si berubah la ngenca diberu kalak Samaria enda. Tapi arah Kata Dibata sekali enda, pemahaman ntah pe orat nggeluh yang selama ini berakar di tengah-tengah kehidupan kalak Jahudi ras kalak Samaria juga Tuhan pelimbarui, Tuhan ubahkan. Bahkan, arah Kata Dibata enda pe termasuk pemahamanta, orat nggeluhta si la mehuli pe ate Kata Dibata iubahken. E maka mari kita erlajar arah Kata Dibata sekali enda, adi sinen kekelengen ni Tuhan, kisah ini dimulai ketika Yesus meninggalkan daerah Judea dan mau menuju kembali ke Galilea. Berdasarkan fakta, tidak bisa dipungkiri, untuk menuju Galilea dari Judea, melintasi daerah Samaria merupakan memang jarak yang paling dekat. Tapi kekelengen ni Tuhan, berdasarkan kacamata iman kita, coba memahami teks ini, apa yang dilakukan Yesus pada saat itu. Sebenarnya bukan karena Yesus mau hanya sebatas menempuh jarak yang singkat, ataupun pada saat itu Yesus sedang terburu-buru, atau karena Yesus tidak mau melewati jalan yang lain. Adi berdasarkan kacamata iman, labo kerna si e kerina, tapi percaya kita bahwa kejadian ini, peristiwa perjumpaan Yesus ras diberu kalak Samaria pe, e enggo i bas tuntunan Kesah Si Badia, rancangan Tuhan dalam kehidupan ini. Atau dengan bahasa yang sering kita dengar, tidak ada yang kebetulan di dalam Tuhan. Ya, kita lanjutken teksta. Ndai nuriken paksa Yesus enggo seh i kuta daerah Samaria, seh ia i bas sada kuta e mekap Sihar gelarna. Teks coba menceritakan sisi dari kemanusiaan Yesus itu, yang mana mengatakan bahwa paksa si e enggo latih kap Jesus erdalan. E makana ngadi ia, kundul ia i tepi sumur, si igelari Sumur Jakup. Perban wari enggo ciger, e makana murid-murid paksa si e lawes ku kuta guna nukur nakan. Dan di sinilah pesan firman Tuhan dimulai kepada kita. Bagaimana pada saat itu, ketika Yesus sedang duduk di sumur Jakup, datang seorang perempuan Samaria si atena muat lau ku sumur e. Siapa perempuan Samaria ini? Secara teks, adi siidah jenda kekelengen ni Tuhan, banci ikataken dia memiliki reputasi yang buruk. Engkai maka bage? Si pertama lebe adi siidah, ketika dia seorang diri di siang hari mengambil air ke sumur. Enda la lazim, la semalna bage. Semalna e mekap adi kalak muat lau e biasana adi la pagi-pagi ntah pe karaben. Bage pe biasana adi diberu muat lau la ia ngenca sekalak-sekalak, tapi biasana lit kelompok-kelompokna. Dari sini saja kita bisa melihat bahwa ada apa dengan perempuan Samaria ini. Dan semakin jelaslah dibukakan Yesus tentang reputasinya, adi siidah kari, adi sioge seterusna i bas ayat 16 seh 18. Enggo lima kali ia erjabu nina, bahkan dilaki si ras ia genduari pe labo perbulangenna nina. Itulah status perempuan Samaria itu pada saat itu. Tapi banci siidah bagaimana Kristus kita, Tuhan kita Yesus, dengan lemah lembut coba mengakrabkan diri dengan perempuan Samaria itu dengan membuka percakapan alu mindo lau arah diberu enda. Megi hal enda sangat wajar, diberu Samaria sengget ia. Sebab kekelengen ni Tuhan itandaina bahwa Yesus e, e mekap kalak Jahudi. Dan sudah selama ratusan tahun terjadi konflik horizontal antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. Mulai kin kerajaan Israel terpecah dua menjadi kerajaan Israel Utara yang ibu kotanya Samaria, kerajaan selatan yang ibu kotanya Yerusalem. Mulai jenari enggo lanai iasiangkan. Tambah si e, kerajaan Israel Utara yang sempat hancur dijajah oleh bangsa Asyur, dan banyak orang-orang Samaria pada saat itu yang dibawa, diangkut, yang mengalami perkawinan campur dengan bangsa-bangsa lain. Akhirnya pengajaran tentang hukum Taurat lanai murni idalankenna, tapi enggo terjadi sinkretisme paksa si e. Endalah si jadi alasan fundamental bas kalak Jahudi, e makana segat kal atena kalak Samaria. Bahwa mereka menganggap kalak Samaria e lanai murni kalak Israel. Bage pe sebalikna, kalak Samaria pe segat ka atena kalak Jahudi. E makana asa bancina ula min ia jumpa. Apai ka bagi nina teksta ndai, labo nggit kalak Jahudi make barang bekas si enggo ipake kalak Samaria. E makana pemindon Jesus paksa si e, labo pemindon si masuk akal kap diberu Samaria enda. Tapi kekelengen ni Tuhan, Endalah ate Tuhanta Yesus Kristus, guna ipekena pemahaman si enggo berurat kidekah enda, konflik si terjadi kidekah enda, orat nggeluh si ersegat ate nandangi sapih-sapih ia manusia. Antara ia kalak Jahudi ras kalak Samaria, endalah ate ipelembarui Yesus arah teksta enda ituriken man kita kerinana. Ya, sejatina banyak hal yang bisa kita gali dari kitab Johanes 4 ini, pesan firman Tuhan kepada kita, tapi sue ras temata sekali enda. Kita mau lihat dari ayat 5 sampai ayat 10 ini. Bagaimana jarak yang terbentang luas selama ini antara orang Jahudi dan orang Samaria. Yesus datang guna mempersatukannya. Dan kalau kita lanjutkan di ayat 10, bagaimana Yesus menjelaskan man diberu bangsa Samaria enda ras man kita kerina perpulungen ni Tuhan. Dan ini yang menjadi inti dari pasal 4 kitab Yohanes enda, bahwa Yesus lau kegeluhen. Ia sumber segala sesuatu dalam kehidupan ini. E makana, orat nggeluh si harus silakoken pe harus sue ras kai si jadi pengajaren Kristus, si jadi kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Orat nggeluh si iajarken Kristus man banta e me kap sikeleng-kelengen, geluh erdame ras ise pe, nggit mengampuni sada ras debanna, la lit dendam elem-elem, tidak menganggap diri lebih baik, lebih penting, lebih hebat dari yang lain. Kalaupun ada perbedaan-perbedaan, bagaimana kita mengakomodir, mengelolanya menjadi satu kekayaan untuk membangun satu sama lain. Elah situhuna orat nggeluh si iajarken Kristus man banta. E makana kune lit denga orat nggeluh si cian-cianen, la ersada arih, menganggap satu suku lebih baik dari suku yang lain, agama satu dari agama yang lain, berarti itu bukan dari Kristus Tuhan kita asalnya. E maka i bas kesempaten enda kekelengen ni Tuhan, arah perjumpan Yesus ras diberu Samaria, kita kerinana anak-anak Tuhan ipersingeti bagaimana perjumpaan itu membawa satu perubahan yang luar biasa i tengah-tengah kegeluhen diberu Samaria. Kegeluhenna ipelimbarui Tuhan. Si awalna dia merasa rendah, merasa tak berharga. Tapi dengan perjumpaannya dengan Yesus, dia menjadi peberita Berita Si Meriah man kalak Samaria, man sada kutana paksa si. Bagelah harapan kegeluhen kita kerina anak-anak Tuhan. Arah orat geluh si lakoken kita, arah adat budaya kita kalak Karo khususna. Marilah sicidahken uga kuasa Tuhan e, uga keleng ate Tuhan e, segelah arah kegeluhenta kalak Karo ngawani GBKP gelar Tuhanta tetap termulia. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, kataNdu enggo ialoken kami. AjariNdu kami, Tuhan, sampatiNdu kami, Kesah Si Badia si tetap si erkuasa nandangi kegeluhen kami, segelah mpengasup kami banci ngangkai ras makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage Tuhan, Kam tetap si mbereken kami hikmat kebijaksanaan, terlebih pe kesetiaan untuk terus belajar firman Tuhan, ras bage pe icidahken kami enda arah segedang-gedang kegeluhen kami. Kam Tuhan si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas PJJ minggu si reh. Mari tetap sijaga kesehatenta, tetap semangat kita terus belajar kerna Kata Dibata, ras ngelakokenca i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan Yesus si masu-masu.